Leqiniso nonyazi ukuthi leqiniso ngiyabonga kakhulu inkosi kuseniswe. Unothando umkhululi ibabingelele abayingcwele bonyazi ngewegaba zabo. Amen. Njoba silapha size umkhululi sizocasha cashe semphefumulo yethu omuba ngayizosi. Khumbula uShembe enza isimanga ngoJulayi ngonyaka odlule. Ngihlangana nensizwa yaKambonambi eShowe. Ngibona ihamba njengathi sangene bese hawu Bili. Kanti ngicabanga ukuthi ngidlula lapha sifake khona. Kanti ngizokubona ngempela. Hawu sibingelelana uthi mfowethu ngiqalekile. Uthi noma ngibona ngihambe ngiboleka ama-jumping cable, imoto yami iphelelwe ibattery, nginawo sebhuthini kodwa ayivuleki. Sesizamile sahluleka. Ngithi mina uwathola imoto zikuthi lutho. Sengihambe yonke le ndawo angiwathola ama-jumping cable. Ushembe kanti ufuna ukuveza ubukhulu bakhe. Ngithi mina iphi imoto asinansa. Kombi iBM lakhe lompopo. Bese ethi uShembe kumina hambani nivulela ngithi asabe sokhe sivule izovuleka. Ukuthi ngangithatha aphlenda ngiyazi. Ngahlangana nawo umshumayeli ngiyamxoxela ngithi sathi yaqala ngiyamxoxela ukuthi hayi ngangitshela. Ngifuna ukukhuluma esondweni. Ngayeka.
njengoba ngikhuluma ngikhumbula namhlanje angikaze ngiphinde ngikhulume kwenye indawo ngiyaqala ukuyixoxa sathi masifika kupaka imoto eyodwa emva kwakhe kubuyena kade bezama naye ufuna ukumsiza lamdungisisa imoto beyicishe edlala ingoma yazi eqeda ibhetri nithi mina ngibona le moto le izovuleka aye nje naye ikhudula vela fika press button yavele yavuleka uthi yini mshembelani kwaphuma lobhutwela ngemuva uyaphuma uthi kwenzakalala lo mfo ufike nani ngithi mina lo uthi ushembe uNkulunkulu impela khona intshumayelo yashunyayelwa omunye umama owathi esevalile endlini wavalela ukhiye ngaphakathi wayesekhumbula ukuthi uvalele ukhiye uthi leyo ntshumayelo ngizange ngiyikholwe namhlanje ushembe uzoyifakaza uthi lo mfo ohamba nge-odi la ngemuva uthi siyizamile imoto sahlulela uthi njoba wena ufike wathi ayivulwe nje ngegama lenkosi yavuleka uthi lo mama wayekhuluma ithi wakusethembe izinto emangaphazana wavalela ngazi ukhiye ngaphakathi uthi wayesethatha inansuku wabamba lokhiya osewukhile ukhiye okuvulwe ngaphakathi uthi wathi shembe ngicela ngivule uthi wavule uthi angiyikholwanga leyo uthi namhlanje ushembe uzongifakazela kodwa-ke bangcwele yebo ushembe uyayenza imisebenzi yakhe thina ecibini laseParaton siyodlula yini ngoba kuthiwa uthi ushembe impela abantu abasenqobile njengoba nigqoke ingubo emhlophe nje kodwa manje ningakayinqobi indoda esesihlahleni sesikhoma ningakanqobi uthi mawusulele subheke phezulu bayafika abantu bezongcwaba abangani bakho bakuphelezele uthi nesitha sakho siyafika sibe khona ngisho noma nengazwani kanjani kushintsha indlela uzohlangana naso kodwa ngalo langa sesikhona senza noma yini phezumzimba wakho uthi songasenamandla wena ukuthi mangabe lesitha ufuna sambe ungasixoxa uthi songasenamandla uthi bangcwaba bayishaya indunduma ebengaka uthi lapho sokuzodinga ushembe bekumele simhloniphe ushembe ngoba siyamdinga manje indunduma ihleli phezu kwethu uthi ushembe mina ngibe sengithumela ingelo siyami ezokuthatha ihole iyokukhombisa indlela lapho kufanele khona angazi ukuthi siyaphi siyawalungisa lamadokodo ethu njengoba silapha ithi umfundisi uMathonsi ngelinye ilanga evunzisa ufika indoda la yathi yakabuthelisi izome emanini amaNazaretha ithi nonkonzo enkulu eshomo babe sebeya ithi le ndoda mayisisukuma ithi maNazaretha njengoba ngenze lo mcimbi nje ngizobonga ukuthi mina ngivuke ekufeni ithi le ndoda bengisebenza ekusebenzeni kwami bengimonda uma bafowethu sibonda abazali bethu ngoba bayobibheli sesibhekile esesithatha omubi ukubonda bethu kusibhekele nezingane zethu sizonke ngoba lokho kungabe endleleni yethu usumkhonzile ushembe wayitshela ukuthi uyezulile kodwa kuma ingane ithi ubaba bengangazi kuma athi lo mntwana bengangazi ubeswente egqoka amateka abizayo egqoka yonke into ebizayo kodwa mina ubengangazi ukuthi ngiyaphi ithi le nsizwa ngathi ngilele esibhedlela esitenga wafika amaNazaretha ezothandazela umuntu weseceleni athe maseqedile ngawacetha ngithandazela nami uthi angithandazele kwathi ebusuku umphefumulo waphuma kuyena uthi ngazibona ngihamba ngaqhamela endaweni eyithafa uthi ngathi ngiqhamuka ngabona indawo ephansi enomfula siyowela sijabhile empulweni nasefuthi uthi ngase ngihlala ngibukela ngoba abantu baningi abagqoka izembatho ngezembatho uthi bayehla bayenyuka uthi kwathi ngehlade waqhamuka indoda egqoka umjimbo omhlophe nesigqoko semnyama uthi ayifika la imemeza igama lomuntu bese ijikijela intambo kodwa leyo ntambo uma 14 23 ungagcwele iyanqamuka ebese ithi gibela phezu kwale ntambo wena lo muntu ihambe uthi le ndoda emahlombe kubhala ukuthi shela uthi aphinda abuye kwesibili yathatha omunye uthi ngithe manje ngiqalaza phezulu nangu umuntu ongathi ugobile uyaphalaza kodwa kuphuma igazi uthi ayisibuya le ndoda
uthi thema ibuya eyisimemeza mina ngegama uthathi wena uthi ngawela uthi asesifike engqumbini yamatshe yathi ubheka itsheni negama lakho uthi ngalibheka ngangalithola yathi yeka mntanami uthi ayisithi yini uqawele ingalo wami umuntu ombona uthi ngithi ngiyambona uphakathi igazi yathi akulona igazi lele ulimi lwamuntu emhlabeni bexabanisa kakhulu njengoba umbona yilona lolu limo lokweliphuma lunjalo lami ulimi ethempelini bahleli kahle abangcwele bona omakhelwane uthi ngase ngiyeka lo wathi asambe uthi wakhipha isiwede sokhiye safika edwaleni wafika wafaka ukhiye kwavuleka uthi ngibose ngiqhamuke endaweni enamapho uthi singathi siyandisa nalomuntu uthi sesha sesifika phansi ngibona izinto ezintathu uthi semasifika sathi qithi phansi uthi na amakhosikazi alima uthi wathi mala mntanami uthi kodwa yedwa ngimkhanisa noma umuka waphambana noma wakho kuhle ukuhlale naye phansi noma wakho uyicela intesele ungakahambi komhlaba uxolise kumzali wakho uma kukhona iphutho walenza ngoba kwakona ukunqapha kwakona ukudinwa mangabe kuthuma kuyenzeka phela kodwa fanele ukuxolise ucela intesele ukuze ingabe yonke endleleni yakho ngoba kuleli chibe ekuthiwa laseparathoni ngelesiduku leli athi ushembe ngiyayithuma ingelosi kuthathe bese nihamba naye nikhulumisane uthi nitavuze bathafela kalamba thwaya bizwa kathiwa okalamba thawa lawo mathatha uthi bese ngishona phansi manifika nali ichibe elikhulu igama lalo kuthiwa iseparathoni uthi fike kufake ikushiye izinsuku ezisikhombisa phakathi ithi abanye liyabehlula leli chibi abanye bayakwazi ulehlula uthi liyasinda lifana nonkosikazi epheka inkobe angazi njani uma epheka inkobe uthi liyasinda kodwa lifana nonkosikazi uma epheka inkobe uthi ngosuku lesikhombisa ukuthi uyaphuma ibe sikuthatha futhi lezi kodwa abanye abaduka ibisamalanda abanjani ngabalandi asilungise ukuhamba kwethu ukuze le ngilosi mayisishile kuleli chibi ikwazi ukuphinde silande futhi nami ngiyazifaka la ngoba ngazi abanjani abaduka ile ngilosi ingabuyi ngosuku lesikhombisa izobathatha uthi mntana mawuthi unqobele loqhili bese kusona istop sokugcina mawuthi unqobe sona uzokusela umbono baba uthi ngiyahamba nale ngilosi bese ngiqhamuka uthi ngesihlahla kuthiwe sesikhoma uthi lesihlahla esihlala indoda engabhekile inamehla ezinsungulu uthi le ndoda ifike iqolozele ibe siqombe ngamehlo bese undiza ubheke la ikhomba ekhona ithi mawunqobe leyo ndoda uzokusumbona baba asithandazele ukuthanda ushembe namandla sipho ukunqoba leyo ndoda uthi ushembe wafika wakhuluma nalabo kwase kusuka yedwa umama waza kushembe bakhuluma uthi wayesebuya ushembe eza kumina ethi mntana unenhlanhla emhlabeni wenze kahle ngoba uma wakho kade umonda uthi uma wakho ube nenhlanhla wangena ezulwini uthe mayengena ezulwini wafika wacelela wena wathi umntana mshembe ube ngondla kahle ngicela uma ndisele insuku zokuphila futhi angene nezulu kwasasambe nazi into ezintathu lapha ya uthi wafika wavula kweyodwa wathi ngena mntanami nayi indlu yakho uthi ngangena ipholishwe kahle ibovu uthi ngithema ngingena ngathi ngihlala phansi kwathi qathu uthi mangithi ngiyaluka igazi uthi ngathi hawu ukuthi ayibiza le ndoda ngathi yeza yathi yini uthi ngathi ngeke ngikwazi ukuhlala kamina le ndlu le inuka igazi wathi mntanami iyona nto zakhele yonke semhlabeni kanti ushaya abantu wena ugwaza abantu iyona nto zakhele yonke semhlabeni uthi ngancenga ngathi ngiyacela futhi ungifaka kwenye indlu uthi wathatha okhiye wavala ngile wavula lelandelayo uthi ngithema ngifika kona nokutshwala akekho kodwa lakuthini ungangena endlini nokutshwala asiphuze phela thina samaNazaretha amen angithi intalisothi namasayida siwaphuza kuhle uthi nakhona ngivela qawa iphunga lotshwala uthi wayesethi ushembe hayi mntanami lotshwala lona dulala kubona ithatha ukuphuza wena awusakwazi manje ukuhlale uthi le dokodo zakhele wena usesemhlabeni uthi wayesevule esithathu uthi ngangena uthi kuyona beqatha umule ngiyithuntuthe uqatha umule ukwele ekhanda uthi ngiyithuntuthe uthi ngaphinde ngambiza wathi yini mntanami ngathi baba ngikwazi uhlala nginomule
wathi hayi mntana mabona umule lo ile ntuthu wagaya wadibhela bekezela ngoba nami ngikwazile ukubekezela kuwe uphuza utshwala ubhema ugwayi ngakwazi ukuhlala kuwe wathi kodwa unenhlanhla ke mntana uzophinde emhlabeni uyolungisa idokodo lakho lingabe lisafana nalawo wakhile ungakazi ngoNkulunkulu anjalo siwakhile sesazi ngoNkulunkulu bazali bethu ningayibambi impilo yensizwa insizwa zibambeke kakhulu ngokuthi khona ulwazi la lilahleke khona sizovuselelana ngelinye ilanga ngifunda 7 ama-reports abe-post kodwa ilami lokuqhubekela ka-8 alifika kaze kwavulwa iy'kole langalikho afikile wabo bonke abantu alikugwema ukuthi kuze kukhulunywe ngezenzo ey'nganeni zenu niyazi impilo ukuthi ihamba kanjani yomntwana mekhulu kwathi ngo-April kwase kufika umuntu kumayelele wathi iripoti lengane nithi libanjwe yini umuntu wesifazane nje uthi wayempofu uthi uma ngathi angazi uthi wathi animboni lo mfana usekhulile fanele nimkhulise kuthiwa akakhulise umfana ngoba abantu uthi ke wanimboni umuntu usekhulile fanele menzele umsebenzi wakhe omkhulu nimkhulise ngoba lo manje sekufanele akwazi ukumukela izinto zabantu abadala ungawuthola umsebenzi kanti nina ngiseyingane nginobubisi kwabantu abadala bafuna befisa ukunginika into esekufanele ithathwe izandla zomuntu omdala ngikwazi ukuyithola ngoba ekhaya ngikhuliswanga la kakhawula ku-street isizofakazela lento engikhuluma ngayo kwadlula insukwana uthi wakhumula icox lo mame wakhumula icox wathi nanti report silibambe ngamabomu ngoba nina abazala ninakhe kwadlula insukwana lafika report kodwa semtshelile ukuthi isizathu esidale banibambe ingoba sekufanele bangikhulise senibakhulisile abafanele bazele bazoyibukela kanjani into zabantu abadala beyingane usubukhawula kwe-street uthi melele kufika isalukwazi kwesithi mntanami khona into enkulu ebengifuna ukukunika yona inkinga usalukubisi angikwazi ukukunika umevuka etshela ukhulu wakhe uthi ukhulu wakhe hayi kulungile wayesesibiza sahamba futhi wasitshela ukuthi usibuzo bekhulisa sagonqa nathi insizwa siqala nokuyibona lento ngoba nami ngangingakenzela sagonqa nalensizwa kwashaya ilanga sahamba sayogeza empuleni sabuya ngempela wasina lapha egcekeni usuku wathola umsebenzi eTransnet emva kwaleyo namhlanje akaswele lutho bebefuna ukumnikeza izinto inkinga unokubisi useyingane okugcina inkosi ngo-1975 ibiza abazali bethu kodwa abagcotshiwe yababizele endlini emhlophe ithi nali iqala kufika okhokho beni bazomangala la bathi abasadli nina amanenzi imicimbi ngoba ukudla nikuphathisa abafelokazi badideka ukuthi ubaba uthini uma ethi ukudla kuphathwa abafelokazi uthi uma nina nizokhipha iy'ngane zenu siyogana nenze njani wasukuma yedwa waphendula wathi baba siye siyidonse ngengalo sihambe sifake sibayeni sikhulume ukuthi useyaphumula abantu baniyogana uthi hayi nabantu abangakhola bayakwenza lokho kanti le nkomo engiyihlabayo bese ingane yenu ifaka insolo isuke nenzani bathi baba isuke ikhehla manje mangabe lo mntwana esesemzini uma sekuhlatshiwe ahambe aphathe ukudla engayifakile yona lentsoyi efakwa inkehla ekhanda nisuke senenzani efaka iduku ngoba bayabuza okhokho benu bathi babona iy'ngane zabo zinabantu abazilile kodwa iy'ngane ziphila lezi abayiganile bathi ke mangabe nisuke niphethe ukudla
niphethe ukudla mangabe kunomcimbi ningayifakile inkehlo ekhanda ungenalo futhi ibhaye ungena ngale esithebeni ungena ngale lokade sulela lo flower wena bakudle okuhle bathi mawungayifakile inkehlo sokufana nomfelokazi ozilile kodwa inganyaba iphila baxawela ngoba isuke iphila inganyaba bathi abakudli lokho kudla wena ke ndoda mangabe kuwumcimbi ama-overall lawa fawebuza ngalelo la awunalo ibheshu olibekile okuzothi mangabe uyongena esithebeni ngoba usukwenzela abantu abangcwele ukudla ukuthi ulifake uhambe ungene ngale esithebeni wathi suka namhlanje ke mangabe ninemcimbi akubonakala ukuthi nenza umcimbi ekhaya angangeni umuntu esithebeni efana nomuntu ozilile bezwa kodwa abazange bakudlulise ngoba kusaqhubeka siyambonga uShembe ngokusiqoqa asilethe kuleli banga engathi singalihlonipha kakhulu sizame futhi nokuyigcina imiyalo yakhe methi ayigcine ngoba yikho into uShembe ayilethe kuthina iyiphutha bengifisela bonke abantu bobaba enibili abafana nikhula ukuthi anothi make uvele ithuba lokunikela ukuthatha umnikelo embengeni uthi Shembe ngizocela ungicele intethelelo kuzo zonke izilwane engayibulala ngabe inyoni ngoba ngenzeka ukuthi wabulala inyoni uyishisa amaphupho ayo ungenzeka ukuthi inyamazana wayibulala uyishisa abantwana bayo ngenzeka ukuthola kanzima nawo namhlanje kudalwa yileso sono ukuthi wabulala isilwane ngakama sibulala isilwane phela siyakhuluma ukuthi lesilwane ubhala incwadi njengoba ngesibulala sizokwenza ukuthi sasingakakholwa ke kwakuyiphutha angithi umgabhi wathi esegcekeni kwakhe lo baba wabona inyamazana ijagwa yimalasi yabale inyamazana yafika yangena la ekhaya ithema ingena la ekhaya wayivalele endlini afika amaphisi izinto zilandela umkhondo zathola ukuthi cha ila zikhomba la wafuka iphika asemase hambile wangena endlini wathatha ummese wayisika wayibulala wayipheka wayidla emva kwalokho walandela ukuthi ingane izalayo ziyahamba emhlabeni wasethola uShembe athi bemthola uShembe wahamba wafika libika udaba kuShembe uthi uShembe uyazi nendidalwa yini uthi baba angazi uthi cha uyakhumbula ngenye ilanga ekuseni iqhamuka inyamazana impunzi eyayijagwa yimalasi uthi baba ngiyakhumbula uthi ayithi afika ngene endlini lapha uthi baba uthi mina owayitshela lempunzi ukuthi ayishiya abantwana maqhamuka izinja ngoba uba izinja zayibafika lapha bebonga bayizoqeda yonke into uthi ngathi yona ibaleke ngayikhombisa umuzi wakho ngoba ngithi wena uzoyivikela wena wala ngisho sengikukhombisa ukuthi lo uyancelisa angithi wathi mosuyibamba ngayisi isandla sakho ngasebeleni kwathazobisi ngangikutshela ukuthi uyancelisa lo ngithi uzoba nonembeza wena waqhubeka wayibulala khona sengikukhombisile lo njengoba weshiya abantwana basala belindile bethi unini uyabuya unina kabuyi balamba baze bafa uthi bafika kumina kabasebecela bathi baba lo akangalungela litho ngoba naye wabulala uma wethu saze safa silinde ungani mntanami mawufuna intethelelo hamba ufike lapha njengoba wakho uqhabe ube sutshala indlubu uyihlakulela uzenzele yonke into intethelelo ngazi ungeyithola yothi mase zivuthiwe kuyofika inyamazana zifike zidle uyobona ngaloko ukuthi intethelelo uyayithola makufika inyamazana inyoni lesayibulala zayingashila amaphupho azafa elindweni ngempela wakwenza lokho zafika inyamazana zadla wayesebona ukuthi intethelelo uyitholile ngiyabonga Nkosi usenikuzwile siyabonga bafowethu ngesabathala namhlanje ukhali nami mbili sihlabela ngonesi umyeni ngamakhanyile nomsethi mfowethu
ngisho ngapha ngayihlaba zonke ngenze right elibili ungayiphe inyama incwadi nengoma esho njalo ekhaya inkosi ungayiphe inyama incwadi sengiyakhumbula nami la ngangilosa khona inyoni nengayibamba ngomgogo khona ngihlupha kakhulu mamthengu ngathi mangiyibekile intambo ibambe isusi ibuyise eceleni idli hambe ngiphinde ngibuye ngithele ingqombo iphinde futhi ibuyise eceleni intambo idli hambe alinyana jange ngayivela ngathatha intambo lemhlophe le yabo impuphu nje kuphethe impuphu nje leyo ntambo ngathatha intambo emhlophe ngayibanga ngaqala ngale engicupha ngayo ezoqhubeka nogesi ngathatha udaka ninda ngodaka ngeyenza kahle ngodaka yamnyama ngayiphinda ngodaka yamnyama kahle ngabe sengithatha emhlophe le engenamsebenzi ngayibeka ngaphezulu izemefika susa lemhlophe ayiboni lemnyama yakhwela phezu kogibeza yakhwela phezu kwalento zasha yayingehlela yona kanti kuzikhophoza ibhepa sithe kwathi ngiyifuye indlela eyihle ngayo mhlawumbe mbila eshiya amaphupha nje nayo ubanga nto ngonile mampheko ubanga nto ongonile bafowethu sisone sonke ayi bafowethu angazi bafowethu kodwa isabaza nesabaza mulovile ngicele nje wathunga ekuseni ngewika konza sekusena wezwanga ngeke futhi ulungisele umonakalo isabaza nesabaza alifanele ngiyabongela bonke abantu abezwele inkozo sule kusenze shama ukethwe lesawusa namhlanje ukethwe ilente eba ngaphezulu ekekeni angazi ke sidlana noma nithi Shelly on top ngenzo ngathi shotho Shelly on top ningilungisa that I'm not education guy kodwa nje otholele inkonzo nobe libhazi isonto cishe ngasalibhaza manje phela khona abantu abezesontweni bebethanda nevuke nje wathi ungampheko abe nesidingo uMampheko athi angifuna nombona ngisayi akonje uMampheko nawe ke nje ukukhula nawe uzokhula phela ngeke kwaza lokugile ngiyanibongela bantwana inkosi inibusise amen bo baba idlensize yangale eThabani kale ngikhuluma ngeThabani ekseni umfundisi wethu uBhedla walishela unyazi lamqome eTafelkop ngomashe nje uthe umnyazi wesonto umashe use eThabani eMthatha amen walishela uBhedla nje unyazi la ikhipha impahla last week lathi ngiyeThabani khona bangeba yabo nje ngithi nje umashe khona sethi awangilapha kumanje noma ubephila noma ube nemali noma ungenamali noma kube kuleli sidumbu sethi akayi futhi meke wathanda la ngoFebruary kunento evela imdatha ngabesaya ngoba wathi mhla iqala ukuzwa ukuthi uShembu useyeThabani wathi akayi ngisho sengaba nemali khona into yomvimba yodatha angayi ngoba wathi akayi angiqali phansi inkozo ngilile isimahla lesasha break in and out myeni ngamakhanyile sitabelelo ngunezi noma sethi mfowethu inkosi futhi ufamba abantwana sitabelelo u-158 Angie